Salam sejahtera kepada semua yang menonton video ini. Saya Gabriel Libratus, anak Winston, ingin membawa kita semua untuk mengkaji tentang polychlorinated beam health yang dikenali sebagai nama singkatan adalah PCB. Apakah itu PCB? Ada yang tertanya-tanya apakah itu PCB? PCB ialah bahan berbahaya yang sangat terkenal di seluruh Amerika Syarikat. PCB ialah sekumpulan bahan kimia. Ini terdiri daripada atom karbon, hidrogen, dan klorin. Senyawa ini dikenali atas faktor kestabilan yaitu tahan panas dan sifatnya yang tidak larut dalam air serta memiliki potensi bahaya bagi kesehatan manusia dan alam sekitar. Jadi hal ini adalah sebuah yang ke arah yang negatif lah untuk masa depan negara kita. Di sini saya ingin mengkaji tentang beberapa case yang melibatkan kesan PCB. Kerajaan Akbar Fox telah mengeluarkan satu statement di mana sekolah Hertford Amerika Serikat ditutup oleh karena kesan daripada bahan kimia yang berbahaya ini yaitu PCB. Di dalam sekolah ini satu faktor yang mewujudkan PCB ini adalah lantai jubin seperti yang kita lihat, silen konkrit yaitu cat dan balas lampu pendaflow. Jadi hal-hal ini telah membuat setiap pelajar mengalami pelbagai penyakit. Seperti yang kita tahu, terdapat barang-barang yang melibatkan PCB, yaitu barang-barang yang kita lihat setiap hari, yaitu cat, pipe PVC, yaitu ductwork, penebat haba, dan lantai jubin, serta penebat elektrik. Jadi barang-barang ini yang kita nampak setiap hari. Bahaya kan? Jadi di sini saya ingin menerangkan beberapa sifat toksik pada PCB. Jadi yang pertama adalah yang kita bahas yang mengandungi bahan kimia organik, yaitu daripada buatan manusia, seperti atom karbon, hidrogen, dan klorin. Jadi yang kedua adalah bersifat tahan urai yang dikenali sebagai persisten, menetap dalam tubuh yaitu bioakumulatif dan berpindah tempat secara global yaitu transboundary. Yang ketiga adalah tidak mempunyai rasa atau bau yang diketahui serta mempunyai julat ketekalan daripada minyak kepada pepejal berlilin. Jadi yang keempat adalah mempunyai pelbagai ketoksikan dan konsistensi berbeza daripada cecair nipis berwarna cerah. Jadi ini adalah sifat-sifat toksik yang kita kaji di dalam PCB ini. Gambar rajah ini menunjukkan bagaimana persenyawaan PCB ini diwujudkan. Yang paling berbahaya adalah tanpa kita sadar di mana kita terdedah pada bahan-bahan yang mengandungi PCB ini, yaitu bahan yang berbahaya. Seperti gambar rajah ini menunjukkan di sebuah bangunan seperti di mana kita selalu pergi, mungkin sekolah atau kilang atau kedai di pelbagai premis yang mengandungi PCB. Jadi berwaspadalah. Semua orang harus berwaspada di mana terdapat beberapa kesan yang berkaitan dengan bahan toksik PCB ini. Antara satunya adalah diklasifikasikan sebagai bahan yang berpotensi atau mungkin menyebabkan kanser pada manusia. Yang kedua adalah masalah pernafasan seperti batuk, sesak dada, dan masalah penghadapan. Yang ketiga adalah sakit mata seperti ruam dan berdehit. Yang keempat adalah masalah penyakit kulit. Dan yang kelima adalah masalah hati yang berlemak. Jadi setiap kesan yang kita telah kemukakan ini adalah sebuah penyakit yang paling kita takuti. Apakah daya kita telah terdedah pada semua bahan-bahan yang mengandungi PCB ini. Jadi saranan saya adalah kita harus mencari pencegahan lebih awal untuk mengelakkan terdedah pada PCB ini. Jadi nanti saya akan kemukakan apa yang kita harus perbuat, bahkan inisiatif kerajaan di masa yang akan datang. Jadi ini adalah menunjuk kehidupan seharian sebagai manusia yang terdedah dengan PCB. Gambar rajah ini sangat-sangat ringkas, senang kita faham bagaimana PCB ini mempengaruhi kehidupan seharian kita. Jadi kita sebagai manusia, sumber makanan kita telah terjejas terdedah dengan PCB. Itu adalah satu hal yang tidak baik untuk kesehatan kita sebagai hak manusia. Tapi jangan risau, pelbagai inisiatif yang kita dapat lakukan. Jadi pelbagai pencegahan yang kita dapat lakukan dengan lebih awal. Akhir sekali ini adalah cara penyelesaian di mana case PCB ini dapat dikurangkan di negara kita. Setiap tempat harus menyediakan tong e-waste bagi memudahkan ketika pelupusan sampah. Jadi setiap premis, setiap sekolah, setiap kedai dimanapun berada harus menyediakan tong e-waste ini bagi memudahkan untuk pelupusan sampah secara sistematik. Itu juga yang kedua adalah menyediakan tapak pelupusan sampah yang sistematik dan diperakui oleh pihak berkuasa tempatan yang mempunyai lesen. Yang ketiga adalah menggunakan peralatan pelindungan diri yaitu PPE semasa melaksanakan kerja-kerja, khusus juga buat kerja kilang dan kerja di lapangan harus menggunakan peralatan pelindungan diri bagi mengelakkan bahan toksik yang daripada PCB ini. Yang ketiga adalah setiap sekolah, setiap organisasi harus bahkan orang awam sekalipun mengadakan pelatihan atau kursus pada pengendali dalam pengurusan PCB ini, yaitu sangat penting di mana kita belajar bagaimana melupus setiap bahan toksik ini, bahkan di mana kita dapat label, di mana kita dapat meletakkan bahan toksik ini. Jadi yang terakhir adalah kita harus memperketatkan undang-undang sedia ada berkaitan dengan pelupusan bahan PCB ini. Jadi sangat penting di mana negara kita harus memperketatkan undang-undang sedia ada yang berkaitan dengan pelupusan bahan PCB. Mungkin ini serba sedikit dapat mengurangkan unsur-unsur kecuaian supaya kita menjadi rakyat atau masyarakat yang bertanggung jawab di dalam negara ini. Seperti
Seperti yang kita lihat, terdapat satu masalah yang terkini di Malaysia ini. Di Malaysia kelima terbanyak buang plastik ke laut. Ini adalah satu perkara yang sedih bagi saya. Itu juga tempat pelupusan sampah haram terbakar. Jadi dia tidak mengatur segala pelupusan dengan sistematik dan akhirnya akan terjadinya pembakaran ya secara terbuka. Jadi sebagai kesimpulan, saranan saya kita haruslah mencari inisiatif. Itu juga pihak kerajaan harus mencari cara bagaimana untuk mencegah dan mengurangkan pencemaran daripada toksik PCB ini. Antara contohnya, Majlis Pembenaran Kemaman seperti yang kita lihat telah mengambil inisiatif membuka pusat pengumpulan buangan elektrik dan elektronik. Di sini saya sangat bersetuju di mana ini adalah satu inisiatif yang sangat baik dapat mencontohi inisiatif yang telah dibuat ini. Oleh itu, marilah saya mengajak kita semua jalankan tanggungjawab kita sebagai masyarakat bahkan berganding bahu bersama pihak kerajaan bagi mengurangkan pencemaran bahan toksik ini. Satu slogan yang berkata, hijaukan dunia, selamatkan masa depan kita bersama. Saya berharap kongsian sebentar tadi dapat jadi motivasi, dapat menjadi kesedaran bagi setiap masyarakat dan bagi semua penonton video ini. Sampai jumpa lagi.